Ciao ensemen. Mava aschia inavon diesch onns per inzo, lu era quei ualti special. Perquei lu devi aunc quasi negins e-bikes. Da tschien velos che vegnevan vendi veva mo grad in soli sulet in motor d'electrisch. Oz vesa qua un pau auter. Tenor Velo Suisse, l'uniun da quels che vendan velos, ei oz mintga tschunavel velo che vegn vendius in e-bike. Peia vegn ga dapli che avon diesch onns. La raschun? Ir cun quels velos ei ualti cumadeivel. Mo ina sola suletta caussa ei restada. Affons astgan buc cun quels. Daco insomma? Avon che nus sclarin daco che quei ei aschia, stuein ins emprem saver tgei ch'in e-bike ei insomma. A pels affons da Zernez ei quei clar. Ün e-bike es ün velo chi ha uschè motor electric cha güda ün pa indavo. Là nu sto far uschè bler sco il velo normal, ais ün pa impü simpel da dir. Chi dà amo gas pro cha tü pedalas eir. Per umans pü vegls chi pon chi nun han pü uschè forza per pedalar normals velos, chi han einfach pü simpel. Per mia nona cumpressa ün. Gie ch'ils e-bikes ein fatgs per glieud carschida ei correct. Igl ei bein in toc pli sempel d'ir cun els, mo ein era pli cars, pli grevs e van pli vess da manegiar. En quella stizun da velos cheu declaran nus exact sco che sch'in e-bike funcziuna. Ün e-bike es veramaing ün velo chi ha da chà landervi ün motor chi güda da pedalar. Per cha'l motor funcziuna staina avair ün üna battaria, ün accu. Qui es aint la forza pel motor jo quia. Aint il motor es aint differents sensors chi masüran differenta roba, quant svelt chi's pedala, quant ferm chi's pedala e lura dà quel la forza chi güda da pedalar. Tar la sveltezza ans po ir cun ün e-bike sco cun ün oter velo eir, na? Al güda be fin 25 oder fin 45, oder? Ei dat ina categoria leva e greva dad e-bikes. Per la leva drov'ins denter quittordisch e sedisch onns in permiss d'ir cun moped. Inaga cu ins ei staus sedisch drov'ins negin permiss pli. Auter ei quei dils e-bikes cun dapli forza. Quels ein ella medema categoria sco mopeds, a pia drov'ins leu in permiss era suenter ch'ins ei staus sedisch. Mo daco drov'ins in bigliet da moped per ir cun nuot auter ch'in velo? Das ist eigentlich ein Velo mit einem Hilfsmotor und der hat eben einen Motor drauf. Und dann geht es grundsätzlich dort rein, dass alles, was motorisiert ist, vom Gesetzgeber eigentlich bestimmt wird, was man haben muss. Unter anderem geht es eben auch um den Ausweis. Ma non es cool, perche que füss eir cool sche nu pudess gnir. Ja, leger ei halt leger, a tochen quittordisch ston silmeins spitgar. Malgrad ch'entgins massen schon bugen inaga cun in e-bike. Hi. Hi, yes, amo jent. Füss pacific. Also eu penso almain cha quai amo lustig da dir. Mo ils scolars da Zernez ein ils biars d'in auter meini sch'ins damonda sch'els vulessan ir cun in e-bike. Na. Na. Na, veramaing na, perche lura nu fasch sü la forza. Eu vegn plü gugent cul normal velo. Là nu fasch dret sport, la fasch be la mità. Exact. Ma per mei ei la mesadad denton è mintgaton avunda. So, ad oz tier quei bastiment cheu davos. La davosa ga ch'in carstgaun ha viu quel ei stau avon tschient ons. Lu ei ina gruppa semessa sin viadi per empruar da navigar spel pol dal nord peia atras fardaias e glatsch. Quei viadi han els mai dumignau. A tochen quest'jamna ei il bastiment stau sparius. Ad oz la surpresa. I dat un el. El Pol del Nord, ell'Arctis, han scientists anflau la HMS Terror. Dad el buca da veser. Per cun in roboter sutmiran ha ins anflau il bastiment 24 meters sut la surfatscha. Para seigi il bastiment aunc entir sevesi sco sils maletgs ch'ein vegni malegiai avon radund 170 onns. Schizun vischal entir hagi ins anflau. Avon che la HMS Terror era in bastiment d'expediziun, era in bastiment d'uiara. Els avantatgs da quel: gronds, ferms, robusts e plaz per bia rauba. Quei eran ils motivs per druvar quels sin expediziuns. Lu saveva els mariners cargar bia da megliar bubrondas per ir sur plirs onns sin aventuras ad alla tscherca da novas vias sur la mar. Daco ch'il bastiment ei sparius da lezzas uras, sa ins mo sminar. Brr, freid, glatsch ed unviern, oz uss jana meina ton, na ven cun quel. Hop, yeah, bia meglier. Oz eisi temps da raccolta da truffels. E cun lez san far aschi bia bunas caussas. Truffels ord l'aua, rösti, pommes frites, gratta chips ad aunc bia dapli. Aber saveis vus danunder che quels cogas vegnan insomma? In tip? Buc da cheu. Da quellas chaglias da tiffel ins vei ina massa ils nos ers, ma er en l'entira Europa. Angal che las empremas experientschas co en Europa cun quella chaglia on caschunò per mal ai vainter. Perche per quei stuainsa però emprema da vurdar da nua chi tiffel è insomma. Il tiffel vegn oriundamaing da lunsch lunsch davent, numnadamaing da Peru e na terra en l'America dil Sid. Avant bunamain 500 onns èn in pèr marinaris ids cun lur bartgas davent da l'Europa sin la tschercha da novas terras ed èn sa tschentos en l'America dil Sid. Là vevan els via per l'emprema da tiffels ed han alloura sei viadi a chesa gist er piglier cun in pèr tiffels. Angal ch'igl emprem maglieva la glieud en l'Europa betg ils tiffels. Na, els duvravan angal la chaglia da tiffel cun lur bellezia flours scu decoraziun en lur curtgins. Perche chi els vevan schon empruo da maglier ils frets dalla chaglia, angal chi ch'els caschunavan mal ai vainter, perche chi els eran da teissa. Da lez temp schminavan in chi vair scazi, ils tiffels, sa cattavan sot terra. Ed ussa lain se da vurdar scu chi ün tiffel crescha. Sch'ins metta ün tiffel sot terra, alloura crescha ordlonder per l'egna scu chi vain via all'antschatta ina chaglia cun figlia e frets e per l'otra creschan er anc ina massa nov tiffels. Damai entras tut els scumbegls sa fidavan er blers betg di tiffel. E perquei ha'l duvrò ün po seis temp enfin ch'ins ho survegnia uschè gugent il tiffel cotter nocs. A mincha cas ozendi datti ün'entira massa differentas variaziuns da magliaretschs da tiffels. So, ad oz vegnin da Turin che ha in job che quasi mo el sa fa. Mo in onn el stuiu trenar per far quei mistregn, pertgei al bia saveva el schon. El ei adina daviert, ha adina action, a vus leis matei saver chi. Edi ha oz in stregn di. El è al survetsch per la polizia hollandesa. Na bugliu m'ha num Edi, mobein el tschess. Mo tge ha quel da far culla polizia? El lavura per lezza e sa incumbensa attaccar dronas che sgolan entuorn. Mo daco duess Edi far quei? Lu aunc el num dalla polizia? Dronas vegnan buca mo druvadas per filmar cuntradas. Cunquei ch'ellas vegnan adina pli e pli grondas e pli e pli fermas, san ins senza problems alzar rauba. Rauba ei illegala sco drogas ni uorden prigulus. Anavos tar Edi, lez sto impedir talas dronas. El reagescha cheu ord instinct e tratga che la drona seigi ina preda. E sche para grob sco Edi tschappa la drona, mal fa quei buc ad el. Tschess ei negins sefatgs mal. Auter vesi jeu cullas dronas. Jeu cumpren, sa schon esser lungurus. E da segir ils biars da vus han lu schon giu il sentiment. Pa, jeu prend quel sco trottinet, mon intorn pi. Eben exakt, bam, ina scadenada, in seien enzanaua, derschenton uorden, a sa fa blauas. Mo al car sez, a letg sche beigi nuot. Mo ei quei propi ascheia? Exact gliez less il Dynamic Test Center el cantun Berna anflau ad ha perquei tractau propi mal aschia in car. Boah, bia resta buc grad anavos. A con sen che quei fa, gliez sai jeu è buc. En mintga cas ei quei stau al pli spert car, vus saveis ei, tochen oz. A quei ei gleiti midau. Lura vessen nus ad oz amo mirai co quei va tier. En cau a pi dumbrar giu. Treis, dus, in, ho! Ok. Quei ma jeu sun tic penibel. Ja no. Jeu giavisch vus ina biala sera e toc la proxima ga.